Yoo, bisimilla, assalamu alaikum. M be kafoo bee kontoŋ na. Foloo, His Excellency the Party Leader and Secretary General, Honorable Lawyer Ousainou Numukunda Darboe. Bii n seewoota baake ka futa naŋ jaŋ bii, party leader la ofisoo to, ka tambi groupe fula ɲaato, meŋ ye a loŋ ko i meeta n nooma, ko i soolata puru i niŋ party leader and secretary general ɲaa ye ɲoo je. Respect niŋ a la groupe, UDP Road to 2026 family, aniŋ Darboe The Gambia Mandela kafoo, meŋ ye a loŋ ko i bota naŋ fo Brikama. Ɲiŋ bee mu UDP kono kafoolu le ti mennu ye a loŋ ko i be katoo la UDP ye, i be dookuwo la bankoo ye. Kaatu moo wo moo ye dookuwo ke UDP ye, i ye a ke bankoo le ye. Respect niŋ a la groupe, n niŋ itolu ye meeting o soto nuŋ, i la groupe a launch dulaa to, Tallinding. Meeting o keta jee puru ka ɲiŋ groupe o launch officially. A keta meeting ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, meeting o ɲiŋ darajata, bari i naata a fo ko saayiŋ, baawo i pareeta ka naa duŋ dookuwo kono. I lafita puru i naa futa party leader ma, secretary general, i niŋ a ye kacaa, meŋ be to i ye a fo a ye, i ye yaamaroo fanaŋ taa. Then, n na sister Isatou Sarjo fanaŋ, a meeta n nooma, to be honest, ko a lafita puru a niŋ nte faŋo ye ɲoo je as campaign manager. Niŋ wo bota a la ŋa naa futa party leader ma, aniŋ a la groupe, Darboe The Gambia Mandela. Aniŋ taamasiloolu le benta, appointment o ɲiŋ maŋ naa ke noo. Bari m be groupe fuloolu bee tentu la, m be i jayi la for the patience and understanding. 'Cause ŋa a plan le several times, a maŋ work noo, bari bii Ala naata laɲini a la. My apologies, nte faŋo late-ta le puru ka futa jaŋ, party leader fanaŋ buloo be mutariŋ. Bari n seewoota baake puru ka ali je jaŋ, ali niŋ ali la paree ɲimmaalu. Saayiŋ i ko cokorewo ka diyaa woloo faŋo le daa kono. N na team leader bi jaŋ, team Batabari team leader Honorable Lamin Mass, North Bank la regional campaign manager, a fanaŋ naata futa n ma jaŋ ne. A be busy-riŋ ɲaa wo ɲaa, a ko a si naa futa kafoo ma. Road to 2026 la advisor, n faŋo la All Badibu Alpha Ba, Baron Singhateh, a fanaŋ, a be beŋo to jaŋ. Yaliwandi Feŋ Bay, ka n na co-moderator, a fanaŋ be beŋo to jaŋ ne. M be a fo la moo bee welcome, baawo saayiŋ fitiroo ka duŋ juuna le, taa dulaalu janfata. N si duŋ kacaa kono, Road to 2026. Respect, alitolu le be daa yele la. Moo fula si diyaamu ali la kafoo to. And then, Darboe The Gambia Mandela kafoo fanaŋ si diyaamu. Niŋ wo bota a la, ŋa ŋa presentation fanaŋ bi jee le. N si buuɲaa feŋolu dii party leader la. Then niŋ wolu keta, then party leader and secretary general, a fanaŋ si naa, a niŋ ali ye kacaa. Ala baraka. 26. Tallindinkoolu, Respect, aniŋ i la moolu, ka ali kontoŋ. Ɲiŋ Road to 2026, Road to State House, wo kammoo le dii moolu la. A ye moo be moolu le fanaŋ focusindi kaŋ, especially with these photographs. Ka State House yitandi, ka moolu attention, be wo le focusindi kaŋ. At any given time, ka a fo ko ntelu de ŋa n faŋ sasii ne la. Ka a fo ko 2026 lomu m be UDP dundi la State House. And ali ye a sasoo commencé, ali ye ali faŋ sasii a la, aduŋ ali ye a fo juuna fanaŋ. Gambia bee ye ali moyi. So saayiŋ Gambia bee be ali juubee kaŋ ne. Ali la ɲiŋ Road to 2026, Road to State House. Fo a be ke la sila le ti meŋ ye a loŋ ka a fo ko ali be ali ŋandiŋolu bee bo la siloo ɲiŋ kaŋ. Ŋa wo le taa jee to without any problem. But again, meŋ jusoo la warata kuwo to, meŋ bee bi jaŋ, ali mennu ye a tinna ko ali ye ɲiŋ idea soto, a bee funding ke, and funding ke really, wo le mu political party wo political party, wo le mu i la semboo ti. Surtout musoolu, musu fondinkeolu. Itelu le be wuli noo la waati koloŋ la, itelu be wuli la ungodly hours ɲoolu la, ka taa campagne la. Itelu le be bo la i semboolu to, aniŋ ke la time olu di. So, ɲiŋ road ɲiŋ, m be yillaari ɲiŋ ma ka a fo ko, a te ke la Talindinkoolu dammaa ne be ɲiŋ siloo taama la. Ŋa a je ka a fo ko, in the KMC, it's a Greater Banjul area. Banjul, KMC, West Coast region. Ɲiŋ kafoo ɲiŋ, a be sila duŋ na dulaa bee. Aduŋ niŋ i taata daa wo daa fanaŋ duŋ, i be meŋ ke la jee to, funtaŋolu melu be jee to, bee be suuti la le kewo. Melu ye a loŋ ka suutoo kana tiɲaaroo la, i ye a moyi, ali be gardoo ke la le. Ka a fo ko i doodoo te duŋ noo la ali la dulaalu to, ka kartoo tiɲaa. So, ŋa ali congratulate and Mr. Sabally, commando ye a fo n ye le, luŋ meŋ na a ɲanta naa la, ka naa meeting la jee to, and a ko i ye n content baake. Because n ko le ko, niŋ nte maŋ maabee daameŋ, niŋ n na campaign manager maabeeta jee to, nte le maabeeta jee to. And a be feŋ feŋ fo la jee to, meŋ be patiyoo ɲiŋ samba la ɲaato, meŋ be pati diŋolu, a be i sawarindi la, a be i wakilindi la, a be i laamandiyandi la, a be wo dammaŋ ne fo la jee to. Ŋa a loŋ ko a te taa jee to, agenda koteŋ te tara la a bulu jee to, niŋ a maŋ ke UDP la agenda ti. Ka meŋ fo kankiliŋyaa. Wo agenda, a be wo dammaŋ ne promote la. So, n contenta, aduŋ activities jamaa le bi naa la. Activities ɲolu niŋ i be ke la, n lafita ali ye ali faŋ identify wo kafoo kono. Hani ka a fo ko, ɲiŋ ne mu Road to State House 2026. Duniyaa bee ye ali je, duniyaa laalu ye ali la dookuwo bee je. Yeah. I congratulate and I appreciate very much, you know, this painting is really, m maŋ a loŋ n be a describe la ɲaadii. Baawo, you know, siloo fo State House faŋo be jee to. Yeah, certainly. Well, certainly is the road really to 2026. Yeah? So, maybe next time, niŋ ali be ɲiŋ nataaloo taa la, wo si a tara m be jee to, wo warata ɲiŋ flowers ɲolu, ali ye i bee dadaa, a bee be tembe, a bee be tembe. Yeah. And Mr. Isatou Loma? Isatou Sadio. Isatou Sadio, Mr. Jobe, Mbodj. Mr. Mbodj, ali niŋ a la kafoo moolu, Dabo, the Gambia Mandela, ali fanalu, ŋa ali appreciate. N lafita ka ɲiŋ fo ali ye ko, a ye ko Dabo, the Gambia Mandela, a buuɲaa, n too le be a buuɲaa to. Bari a buuɲaa ɲiŋ, niŋ n ka meseŋ Jammeh, Lamin Dambundi, Alhaji Modou Sadio, Nogo Njie, Fanta Dabo, Jukuna Suso, Fatoumata Jawara, Fatou Camara, Femi Peters, Falan Sonko, Modou Ngom ɲolu, wo groupoo bee, niŋ i be la buuɲaa mu ɲiŋ ti. Nelson Mandela niŋ a la moolu mennu taata Robben Island, aniŋ mennu be jee to, ɲiŋ Mile 2 fanaŋ, nte fanaŋ n na moolu mennu be jee to, ŋa wo dulaa consider le as Robben Island. Ali ye meŋ bee buuɲaa meŋ bee ke, ka a fo ko ali ye a dii n na, ali ye a dii n niŋ n na ɲiŋ moolu la. Especially mennu faŋ buuɲaata a kono baake, wo le mu Lammaroo ɲaalu ti, Fa Keba Koli, Lamin Dambundi Ba, Nogo Njie, i ye a loŋ ka a fo ko bii i maŋ tara baluuriŋ. Aduŋ i tambita wo horrible faŋ ko, I mean, wo horrible conditions. Wala Ala tentu. Wo tumoo Nelson Mandela be Robben Island, a ye fondinkewolu le tu a kooma, mennu ye a loŋ ko wolu le patiyoo ɲiŋ muta. A funtita fanaŋ, a ye fondinkewolu le tara jee to, mennu ye a loŋ ka a fo ko a niŋ wolu le patiyoo muta. Meŋ ye a succeed nuŋ as a president, Mbeki, Thabo Mbeki. Meŋ ye a succeed, Zuma, aniŋ bii meŋ be jee to, Ramaphosa. Ɲinnu bee mu fondinkewolu le ti nuŋ ANC kono. Nelson Mandela be kasoo la, i ye a muta a fee. A funtita kasoo la, i ye a muta a fee. Fo i bee, at least ŋa ɲiŋ moo saboo meŋ bee fo, i bee ye a fenke, fo South Africa la presidentyaa, i bee ye a buuɲaa soto. Baawo m be ɲiŋ fo kaŋ ko, fanaŋ, N funtita, n naata ŋa n na fondinkoolu tara jaŋ to. Fondinkoolu kafuta n ma. Wolu le mu nte fanaŋ na Thabo Mbeki ɲoolu ti. Wolu le mu n na Zuma ɲoolu ti. Wolu le mu n na Ramaphosa ɲoolu ti. In fact, doolu mennu faata, meŋ be ko Solo Sandeng, wolu le mu n na Steve Biko ti. Femi Peters ɲoolu, wolu le mu n na Chris Hani ɲoolu ti. Wolu le Nelson Mandela dunta struggle o kono. So, n na fondinkewolu, mennu ye a loŋ ka a fo ko itelu le ɲanta, itelu le mu n na Thabo Mbeki ti, itelu le mu n na Zuma ɲoolu ti, itelu le mu n na Ramaphosa ɲoolu ti. N lafita i ye ko Ramaphosa, i ye ko Zuma, i ye ko Mbeki. Bella ɲaadii le, wo loŋ patiyo ɲiŋ, kuma kana fo patiyo ɲiŋ koolaa. UDP. UDP i ye ko ANC. Fondinkewolu ye bula ɲoo nooma, ye ɲoo keetaa, ye nte keetaa, ye ɲoo keetaa. Kaŋ kiliŋ be a kaŋ patiyo ɲiŋ kono. Aduŋ a si ke noo le. A si ke noo le. Kaatu komi Zuma fanaŋ lafita loŋ ka ke South Africa la president ti. Aduŋ a ye place baa soto nuŋ AU. Bari ɲaa a lafita ka ke South Africa la president ti. Bii speaker meŋ be jee to bii, musoo loŋ. South Africa, musoo loŋ. Wolu bee mu ANC fondinkewolu le ti, a dindiŋ le ti. Bari i ye cross le, patiyo la moolu ye cross le. I la commitment to the party, i ye a je, i la personal commitment to themselves, i maŋ wo je, but to the party i ye a je. Waatoo siita, i ye i bee tambindi. Aduŋ moo wo moo niŋ i la waatoo siita, i be tambi la le. So wo le ye a tinna really, Commando, aniŋ a ɲoŋ fondinkewolu mennu be patiyo jelu kono, mennu be ko Landing Sanneh, Mansa Konko, meŋ be ko Lamin Sanneh, formerly OIC, meŋ be ko Mayor of Hilo, meŋ be ko Yankuba Darboe, meŋ be ko Talib Bensouda. Lafita moo bee ye ke, ɲiŋ fondinkewolu bee ye ke Thabo Mbeki ɲoolu ti. I bee ye ke Zuma ti. I bee ye ke Ramaphosa ti. ANC ka a dookuu ko Nelson Mandela keta ɲaamiŋ, a siyata ko n jiita. I be jii la, i ye d'accord soto within the party, ka a fo ko Thabo Mbeki ye tara jee. N lafita atelu fondinkewolu, atelu be maakoyi la wo propagandoo la. ANC, n na fondinkewo ŋa bula ɲoo nooma, ŋa je, puru ka meŋ fo, ka a fo UDP respect ANC ti, a si ke noo le. But moo kana moo tuumi kuu la. N maŋ lafi moo ye moo tuumi kuu la. Aduŋ n maŋ lafi fanaŋ moo ye moo teesi kuu la. Meŋ mu tooɲaa ti, UDP, kafu loŋ meŋ ye a loŋ ka a fo ko moo bee lafita ka a fo ko ɲiŋ kafoo de, lafita nte ŋa a keetaa. Kaatu ko, wo le mu nte la politikoo la history, wo le mu a timmaraŋ ti. Wo le mu fanaŋ ka a fo ko nte fanaŋ so ke noo, ŋa n danke patiyo ɲiŋ ye. Ŋa n danke Gambia bee ye. Fenkendoo, moo fuuriŋ dammaa ne buka lafi fenkendoo la. Bari feŋ feŋ ye a loŋ ko a maŋ ke moo fuuriŋ, moo kendoo le maa de, a hakiloo soto, a bee ka lafi fenkendoo la. Aduŋ UDP pati kendoo le ti. Woto niŋ moolu ko i be ɲoo saba la, wo maŋ ɲaŋ na moo dewuŋ na, a maŋ ɲaŋ na ke la moo be moo teesi la, meŋ mu doroŋ, i ye a moyi, feŋ feŋ lafita a la, i ye a ke hakilimaayaa dammaa la, wo le kummaayaata. Ɲoo to doroŋ, Ala doobaata, Ala si i la hamoo la, Ala si a timmandi. Bari n ko lafita n ka meŋ fo, wo le mu noo, ko lafita la n na fondinkewolu, mennu be n na patiyo kono. Ali bee ko Thabo Mbeki. Ali bee ko, a la waatoolu be sii la le. Niŋ a siita, jelu ka meŋ fo, Darboe, the Gambia Mandela, the Gambia Mandela. Wallahi, i si naa loolu fanaŋ je ka a fo ko, ɲiŋ loŋ moolu ti, mennu ye a loŋ ka a fo ko, wo Mandela meŋ ka Darboe misaali a la, you know, ɲiŋ le ye, ɲiŋ wo le ye a dookuu, fo a ke noo ta Darboe di Mandela ti. Bari n ka ali tentu, ka ali jayi baake ali la ɲiŋ buuɲaa la, and a be tara la social media, bari n na hadamayaa ye meŋ ɲininkaa, wo loŋ n ko niŋ melu denta buuɲaa ɲiŋ na. N be kibaaroo ɲiŋ, n be a futandi la i bee kiliŋ kiliŋ ma, maanaŋ ne. Ala ye moo saani meŋ ye a loŋ ka a fo ko bii ate loŋ bee keebaa ti i kono. Ka a sindi ate foloo ma, ka naa jindi kee meseŋ jaŋ mennu kaŋ. Aduŋ Ala ye moo saani, a jareta ka a buuɲaa sindi a ma. A ye ko, ɲancoo diyaamuta, a la diyaamoo maŋ wara siyaa baake de, bari a ye kuma kesoo fo, you know. A ye ɲancooyaa le ke, aduŋ prison kono, you know, niŋ moolu be kamira be taliŋ la le, you know. Ala ye moo saani ɲolu ye ɲancooyaa ke le prison kono. Ite moo loŋ na, fo ali maŋ bula koleyaa kono. Niŋ moo dunta koleyaa kono, keeyaa le ka test wo le to. Ala ye moo saani ɲoŋ. Alhamdulillahi. A la keebaayaa be alihaaloo meŋ to, a ye meŋ duɲa noo, a ye meŋ taa noo, a wakiilita meŋ na, a naata naa funti fanaŋ. A ka wakiilita meŋ na, a ye meŋ taa noo, a be continuer la wo le la. Wala Alasaŋ be ɲaameŋ noo, a si a fo easy way out. Hani, hani a maŋ feŋ, a si a fo ko, hani Dabo saayiŋ nte ŋa n fo n ye politikoo la saayiŋ. Bari hani, kuu kuma wo kuu kuma niŋ a be ke la kiyaŋ, LR, in fact, LRR. Ala ye moo saani, a ka taa le a day in advance. A ye taa a la kooroolu batu jee to, i ye kafu a ma jee to, i ɲanta meŋ dookuu la jee to, i ye a dookuu, a ye saayiŋ naŋ. N be duwaa la a ye fo Ala si a mendiŋ ɲaa. Amiin. Ala si a mendiŋ ɲaa. Ala baraka baake. And Ala ɲiŋ honor la, and a la T-shirtoolu daal, alhamdulillah. I think was very, very unique. Moo te ɲiŋ je la, i ye a fo ko, i be a fo la ko party jumaa la koolaa mu ɲiŋ na, kaatu from the colors la fonko, i be a loŋ na kaatu ko ɲiŋ mu UDP kafoo le ti. Alamaa bankoo fanaŋ kara doolu la, ɲiŋ ɲoŋ kafoolu, i ye a londi jee to, moo le kafoolu londi jee to, i ye naa ali ka, i ye a fo ali ko, ali kafoo meŋ loo, fanaŋ ŋa a loo i ye a le, so, n kafuta atelu fanaŋ ma. Kati ko balandi, ala baraka baake, ala baraka. A baraka, Honorable Mass. Kuma kiliŋolu le be fo kaŋ. Alfaa Nana ye a fo n ɲe la ko montor korekeriŋo, wo bee ka tara time kiliŋ ne. Haa, kuɲalankoolu la time de, montoroo, wo niŋ doolu la time buka kiliŋ, bari montoroo a korekeriŋo. Ŋa meŋ fo nuŋ kabiriŋ ŋa diyaamu taa lem. Render unto Caesar what is Caesar's due. Banku dookuwo maŋ ke caakaanoo ti. A ka process le taa. Aduŋ moo bee ka contribute jee le. Bari simfaalu kata kuwolu, i buka kiliŋ. Aduŋ ɲaatonkayaa maŋ ke caakaanoo ti. I ye kafu wo kafu jee a barakata, i la ɲaatonkoo le barakata. Haa, aduŋ a ye meŋ fo fanaŋ, again, back. N be politikoo le kono, bankoo lafita wo le la. N maŋ lafi a la fitina kono. Blueprint le be n bulu. N ka wo le waafi moolu ma. Bari Ousainou Darboe te taa noo a ye bundaa bundaa konkoŋ ne, nte le mu Ousainou Darboe naata UDP le ye n kii jaŋ, hani. Executive bi jee le, bari a ye kuma fo jaŋ wo ye n sewo baake de. A ko itolu bee mu campaign manager le ti, aduŋ bankoo bee ɲanta ke la campaign manager le ti. Your Excellency, janniŋ presentation o be ke la, kaatu niŋ wo keta i be diyaamu la straight, n lafita n na kontaanoo tandi la kotenke ɲiŋ groupe fuloolu la, n na sewo ye initiative meŋ taa, aniŋ ye patience meŋ taa. Parce que kabiriŋ i la London taa tumoo lem, i bee be hameriŋ pour ka naa i meet, aduŋ a la UDP nkoolu niŋ i lafita i la baabaa je la, wo i ka tara kandiriŋ ne, but they've been very patient with me. Fo Ala naata a sooneeyandi n ye bii n futata jaŋ. Bari, Honorable Bakary Njie, i fanaŋ se kumandiŋ fo janniŋ presentation o be ke la, kaatu m bee le Johnny dati ɲoo la i te a allow la. Bari moderator, no, kuma dantaŋ doroŋ. I ye a loŋ tubaaboolu ka a fo a few remarks. Haa. Alifaalu mennu fanaŋ be maafeeriŋ, m be i bee kontoŋ na. M be ɲiŋ kafu fuloo fanaŋ bee kontoŋ na, meŋ keta The Gambia Mandela aniŋ Road to 2026. M be ali bee kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Ali la haajoolu meŋ be ali kunna be siyaariŋ, ali ye i bee bula, ali maŋ naa feŋ na pour ka the party leaders, pour ka a je, aniŋ pour ka kacaa ɲooyaa. M be ali tentu la wo la, m be ali jayi la wo la. I la diyaamoo labaŋo, i ye meŋ fo, wo le mu ko, moolu ka a fo Gambia la, UDP le mu Gambia la problemoo ti. UDP le mu Gambia la solutionoo ti. Problemoo ka soto le, solutionoo ye soto. Bari Gambia la solutionoo mu UDP le ti. Gambia problemoo ko niŋ i lafita a ye bo jee, UDP le mu solution ti pour ka wo bondi noo wo kono. Aduŋ, ali la naa kummaayaata baake. Moolu be a fo la ko 2026 be jamfariŋ ne, a maŋ sii foloo. Bari it's just at the corner. Politikoo maŋ ke ko a ye interval le soto, walla a ye holiday le soto, walla a ye liifoo le soto. N be lafiriŋ meŋ na moo soto foloo, woto luŋ wo luŋ politikoo le mu. A siifaa siyaata, a ɲaa siyaata. Bari ali ye siloo meŋ taa, pour ali wakiilita, pour ali ka naa jaŋ, wo sila kiliŋo ɲiŋ, ali be continuer la wo le la fo janniŋ n be futa la 2026. Pour ka a je ko, hamoo meŋ be UDP la, aniŋ hamoo meŋ be ɲiŋ Alhaji Ousainou Darboe la, pour wo hamoo ɲiŋ bankoo la karoo fo a si temba noo. Bari moolu le be finti la, moolu le be wakiili la, i ye kartoo fayi pour ali lafita meŋ na pour UDP ala fo a si tambi noo. Fondinkeewolu dammaa le be jaŋ bii, atolu dammaa le be siiriŋ jaŋ de. Aduŋ atolu le si bankoo bondi noo, n be temboo meŋ to saayiŋ. Ɲiŋ bankoo futata temboo meŋ to bii, fondinkewolu fo wolu le wakiili, i ye a je ko i lafita meŋ na pour a ye ke noo. Keebaa la kumoo nte jamfa la jee, moolu bee le ye a fo. Bari Gambia, hani finkintewolu, hani mennu buka i moyi, i ye a loŋ ne Alhaji Ousainou Darboe ye meŋ ke Gambia. Niŋ moolu ka a fo ko a keebaayantaa le, ali ye kumoolu fo jaŋ ne, parti moolu mennu ye a loŋ ko i kajata saayiŋ saayiŋ saayiŋ, mennu ye a loŋ ko 78, 90 years or 80 years above. But it doesn't matter. Bari ntolu be daamiŋ to, ali ŋa jee muta de. Bari nte ŋa a miira moolu mennu ka a fo ko Ousainou Darboe keebaayantaa, nte ŋa a miira wo maŋ ke UDP nkoolu. Nte ŋa wo le miira. Nte ŋa a miira ko moolu le ka a fo mennu ye a loŋ ko i maŋ ke UDP nkoolu to, i la personal interest and their personal agenda, i ye wo le soto meŋ ye a loŋ ko i lafita wo le ka wo le soto. Woto ntolu ɲaa be daameŋ to, n si meŋ fo ali ye janniŋ n ka bo jaŋ. Hani saayiŋ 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 ali m bee ŋa salaatu ala nabi, ŋa duwaa ye siimaa niŋ jaatikendeyaa la. Fo niŋ a ye futa 2026. Salaatu ala nabi. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyina mawlana Muhammad wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah. Yes, Isatou Sarjo. Your Excellency. Yoo, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yoo, n be party leader kontoŋ na, the People Choice, Alhaji Ousainou Numukunda Darboe, n ye i kontoŋ. N be kafoo diŋolu bee kontoŋ na, Darboe de Gambia Mandela, n ŋa ali kontoŋ, n be ali tentu la, n be ali jayi la. N be respect niŋ a la kafoo diŋolu fanaŋ kontoŋ na, ka ali tentu, ka ali jayi. N be alifaalu bee kontoŋ na minnu benta jaŋ to bii. Campaign manager, n ye i kontoŋ baake, n be a fo la i ye abaraka baake, n kontaanita. N kontaanita baake. Bari n naata doroŋ ka futa Baa Ousainou ma. N ye a je bii ntelu ye n na haajoolu bee bula. Because n ŋa a je le bankoo be situationoo miŋ to ɲiŋ tembeŋ. Anduŋ ntelu mu dindiŋolu le ti. Bii keebaalu be feŋ feŋ miŋ ke kaŋ, i maŋ tara ka a ke moo ye, i ka a ke ntelu le ye. Bii niŋ Gambia maŋ ke a ti, ɲinnu ye muŋ ke, itelu ye a ke le fo ka baŋ, bari ntelu be ke la ɲaadii le sooma? Munna muŋ ne soto la bankoo kaŋ? Because n ŋa a je le bankoo muŋ be jee taama kaŋ ɲiŋ tembeŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. So bii Baa Ousainou ye feŋ feŋ ke le, a maŋ a ke moo ye, a ye a ke Gambia diŋolu le ye. Ntelu minnu be duuma, a ye a ke ntelu le ye. Woto nte be fondinkeelu bee le kumandi la. Fondinkeelu, ali na katakuwo ke. Ali na finti bii, niŋ n ŋa a je ko mansa muŋ be siiriŋ jaŋ, a maŋ tara hani feŋ ne ke kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Haa, nte ka wo le fo daa wo daa. Because bii, mansa maŋ fondinkeelu la sooma miira. Mansa be a kuŋ kiliŋ dammaŋ ne ye bii muŋ be siiriŋ jee. A maŋ tara hani fondinkee ye. Ite ye i miira fondinkeelu ka baa muŋ tee cross bii ka taa. I niyolu ka tu jee. Niŋ moo doo loŋ, a ɲanta wo kuwo kacaa la, bari a buka a fo faŋ, moo tuloo buka a moyi. Wo mu balafaa le ti ɲiŋ bankoo ye. Bankoo musoolu be kumboo la suu taa tili. Mansakundaa maŋ balafaa soto musoolu ye. Anduŋ n ka a je le musoolu be keeriŋ ne, minnu ye a loŋ ko niŋ kampeeɲoo be keeriŋ, i minaa i be duku la kodoolu la. I ka ɲina bataa muŋ tambita, i ye muŋ tambindi nuŋ. I ka ɲina wo bee la le, i ye tara kodoo muŋ je kaŋ, only 10,000 niŋ i ye a dii i la. Ite be muŋ ne soto la jee? 10,000 kiliŋ. I be muŋ ne soto la? I ye sii for 5 years, i ye tara bataa kono, a koleyaata le. Woto ɲiŋ keloo, m bee la keloo loŋ, fondinkelu la keloo loŋ. Ali na wuli suuta tiliŋ ka duŋ na moolu kaŋ, because niŋ a je le ko UDP maŋ ke problemoo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo wo moo ka a fo UDP mu problemoo, nte ka a fo i ye le, i be kuma kenseŋo noo la. UDP maŋ ke problemoo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Problemoo be daamiŋ, moolu ye jee je le. Anduŋ ɲanta jee le kele la ka a je ko a ye daŋ. Anduŋ a ɲanta daŋ na le. Ntelu mu dindiŋolu le ti, bari ntelu fanaŋ lafita na soomaloo la. Lafita na soomaloo la. Bii Ba Ousainou, moolu ɲanta a tentu la le niŋ a jayi. Koleyaa jamaa le tambita jaŋ, na kuu jamaa le tambindi. Haa, tumandoo be a to ntelu maŋ kuu doolu loŋ jee, bari i ka a senkaŋ n ye. Bari n si i tentu, n ye i jayi. Ntelu si a fo i ye, ntelu mu dindiŋolu le ti, anduŋ ntelu be n na kato kuwolu ke la le suuta tiliŋ, ka a je ko ɲiŋ patiyoo ye taa ɲaato. Niŋ i ye a je ntelu ye ɲiŋ kafoo loo, because niŋ a je le ko Ba Ousainou ɲoŋ Mandela te ɲiŋ bankoo kaŋ. A te ɲiŋ bankoo kaŋ. Ntelu mu fondinkelu le ti, na kafoo la president wo ti jaŋ to. A la president ti jaŋ. Bari m be a je la le ko 2026, State House, inshallahu Rabbi, a be ke la UDP mansakundaa le be tara la jee. Haa, Ba Ousainou, m be a fo la i ye, m be i kooma bii, m be i kooma sooma, anduŋ ntelu te a je la kuu muŋ be a tinna la ko ntelu te tara la i kooma. M maŋ moo je, m maŋ malayika je, m maŋ jinna je. Haa, ntelu be pareeriŋ ne, ntelu si muŋ fo noo mansakundaa ye, n ka a fo a ye le waati wo waati i paree ka parking start biriŋ saayiŋ. A start biriŋ saayiŋ, because ntelu ye a loŋ ne 2026, moolu te a loŋ, inshallah. Ala baraka baake. Baraka baake, Aissatou. Baba Salum Mbodj, kafoo la secretary le foloo be diyaamoo la, the second group, Darboe the Gambia Mandela. Yo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ŋa Right Honorable Alhaji Lawyer Ousainou Numukunda Darboe, ŋa a kontoŋ, the people's president in waiting, the people's favorite, the choice of the people. Ŋa i kontoŋ, ŋa alifaalu bee kontoŋ mennu maabeeta jaŋ. Ŋa UDP Road to 2026 family group, ŋa i fanaŋ kontoŋ. Ŋa n na moolu kontoŋ meŋ keta Darboe the Gambia Mandela kafoo moolu ti. Yoo, n na naa kuŋ daliiloo jaŋ, meŋ mu daliiloo ti, n na naa daliiloo meŋ ti jaŋ, wo loŋ ka a yitandi Ba Ousainou la, ka a inform officially, ka a fo a ye ko ŋa kafoo le loo, ka a fo meŋ ye ko Darboe the Gambia Mandela. Because ŋa meŋ loŋ wo lemu ko, he is the Mandela of this country, and no one can dispute that. Muŋ ne ye a tinna ŋa wo fo? Because of a la katakuwolu, a ye meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ. A ye katakuwolu meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, biriŋ 96 to date, bankoo bee ye a je le. M be a je kaŋ ne a ye katakuwolu meŋ ke, aduŋ a ye mennu ke nuŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Biriŋ a ye keloo meŋ ke, ka a je ko ŋa Gambia kendoo soto ɲiŋ bankoo kaŋ. He stood against one of Africa's dictator, one of the most dictator in this country, that is Yahya Jammeh. He stood against him. Niŋ a ye karte fayi jamaa le ke ɲiŋ bankoo. A ye a niyo laa ɲiŋ bankoo ye. A si kuu soto noo jee le. A si faa soto noo jee. A si baramoo soto noo jee le. A ye imprisonment faŋo soto wo kuwo to le. Tuma la meŋ na a fintita ko, "We need Solo Sandeng, dead or alive." After that, yiroo bota a la, i ye a muta. Wo bee a ye wo ke puru bankoo le, puru ɲiŋ Gambia bankoo le. So wo le ye a tinna a jarita le puru a ye kumandi Mandela la. Wo le ye a tinna ntelu jointa ŋa ɲiŋ kafoo loo, n ko a ye ko Mandela, Darboe the Gambia Mandela. Anduŋ moo te wo deny noo la. So wo le n na naa kuŋo ti jaŋ, puru ka a yitandi a la ko, ŋa ɲiŋ kafoo taa le, ŋa a too, ŋa ko Darboe the Gambia Mandela. Simply because a ye katakuwolu meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ biriŋ 96. And even before 96, Ba Ousainou ye katakuwolu ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Though m mu dindiŋo le ti, bari ŋa karanta le, n ka documentary follow. N ka moolu lamoyi. So I know so many things about Ba Ousainou, the Right Honorable, the people's president in waiting, the choice of the people, the eyes and ears of Gambians. Ɲiŋ loŋ, meŋ keta Ba Ousainou. So, wo le n na naa kuŋ daliiloo ti. Aduŋ, secondly, fulanjaŋ meŋ keta n na naa daliiloo ti jaŋ, wo loŋ puru ka a yitandi a la ko, ntelu be bampuriŋ United Democratic Party le kooma. N pareeta le puru ka United Democratic faasaa fo ŋa victory soto in 2026. Inshallah, ŋa a jiki wo be ke la le. N pareeta le to become campaign managers. in our own various regions, in our various wards, ka kafu Sabally ma, Momodou Sabally ma, ka a maakoyi a la dookuwo kono, ka a sembentiyaa, i si a je ko m be victory soto noo la ɲaameŋ 2026. 2026. Aduŋ ŋa a jiki wo be ke la le. Ŋa a jiki wo be ke la le. Inshallah. Ba Ousainou, inshallahu rabbi. Ba Ousainou mu moo le ti, meŋ ye a loŋ ko, he is well respected in this country. He is well honored in this country. He is dignified in this country. A ye kuwo bee soto, a ye buuɲaa bee soto, moolu ye a buuɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ because of a la katakuwo, a ye meŋ ke ɲiŋ bankoo ye. Hani kabi a be a kaŋ, a maŋ relent. Still he's doing it. A maŋ relent, a maŋ muru kooma. So wo le ye a tinna ntelu naata, n kafuta ɲoo ma, ɲiŋ kafoo loo, n ko a ye ko Darboe The Gambia Mandela. Aduŋ ŋa a jiki, moo te tara ɲiŋ bankoo kaŋ meŋ be wo deny la. Moo wo moo ye a deny, i ye a loŋ ko, ite a loŋ na ko wo maarii maŋ ke genuine citizen of this country. That person is not genuine. Because a ye katakuwolu meŋ ke bankoo kaŋ, wo dammaa ye a yitandi le ko ɲiŋ mu Mandela le ti, Gambia la Mandela. Because ŋa Mandela loŋ meŋ mu Nelson Mandela, South Africa, isn't it? Wo ye katakuwolu meŋ ke South Africa, Ba Ousainou ye wo katakuwolu le ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Aduŋ a be wolu le ke kaŋ, a be continue kaŋ ka wo katakuwolu le ke ɲiŋ bankoo kaŋ. A maŋ i foɲo. A la famu ne la puru Gambia kendoo ye soto. So that we can have a better Gambia, a better healthcare system in this country, a better agriculture system in this country, a better tourism sector in this country, a better fisheries sector, a better ports sector in this country. Feŋ wo feŋ, a la fo musoolu ye i la ɲantoo soto, dindiŋolu ye i la ɲantoo soto, fondinkeelu meŋ be faa kaŋ jiyo kono, puru i ye dookuwo soto. I kana faa siloo kaŋ, i kana faa ɲiŋ baa kono. I be i la life risk la, i ka ɲiŋ siloo taa. Muŋ ne ye wo saabu? Because bankoo kaŋ feŋ te jee. Feŋ te ɲiŋ bankoo kaŋ. A felentiŋ, niŋ i taata Brikama, West Coast, n na marisee to, musoolu be jikiriŋ daameŋ na, i be jee bee tiɲaa kaŋ. Aduŋ initially, the first plan was the main highway. Motoolu ka bori daameŋ. So why they are entering in the markets? In the market. It's a sabotage. It's a sabotage. So, ali ŋa kata, ŋa bampu Ba Ousainou kooma. Ŋa a faasaa, ŋa a deema. Fo ŋa victory soto 2026. Because ŋa meŋ keta Liberia, inshallah, a be ke la Gambia le, niŋ Ala santa. Inshallahu rabbi. Because meŋ keta Liberia, meŋ naata 78 years, a ye wo le soto. Aduŋ wo le a la sixth time ti. Aduŋ Ba Ousainou, inshallah, ɲiŋ next election, wo le be ke la a fanaŋ na sixth time ti ka loo. Aduŋ ŋa a jiki a be win na le, niŋ Ala santa. Inshallahu rabbi. So wo le ye a tinna ntelu be pareeriŋ puru ka ɲaasiyo bee ɲaama. Physically m be loo la le, financially m be loo la le, mentally, n si feŋ wo feŋ ke noo puru ɲiŋ patiyo ye win, m be wo ke la le. M be n na naafuloolu spend na patiyo la kuwo kunto le. M be n na londoo taamandi la ka patiyo ɲiŋ faasaa, ka moolu sensitize about the five-point agendas of the United Democratic Party, the policies and programs. Because ŋa meŋ loŋ wo loŋ ko, politikoo, a ka deŋ muŋ ne la? Policies and programs. I ka wo le fo moolu ye, moolu ye a je ko i la policies and programs, i la agendas, they are good. Moolu ye i nooma. Bari politikoo maŋ ke ɲiŋ ti ko, i be loo la, i be kari moolu gaarawolu le la, i be kumoolu fo la, mennu ye a loŋ ko, it's not politics. No. I ka i la policies and programs. So, m be daŋ na le jaŋ. Ali abaraka. Assalamu alaikum. Baraka baake, Babulon Singhateh. Suruwaalu ka a fo meŋ na le mag mut na baysikir. Alfaa ye nafaa soto koridaa kono le. A ye kumoolu meŋ fo i kummaayaata. Sako nak tankiliyaa, a ye meŋ fo unity. Parti kiliŋ, kuloor kiliŋ, ɲaatonka kiliŋ. Muɲoo niŋ sabaroo fanaŋ si ke. Destination, a ye meŋ fo, a ko road to mintoo le. Road to State House, 2026. So, kumoo koyita le, Babulon kumoo record ta la, a be janjaŋ na foɲoo kono le fanaŋ. Inshallah, ŋa a maa kibaaroo le bota Liberia. M maŋ a follow in detail, but meŋ gaɲeeta i ye karitiyo fayi a ye, a keta president ti sanji 78. Baabo, n fanaŋ ŋa i jansa wo kumoo la. Sanji 78. Liberiankoolu ye karitiyo fayi wo le ye. Aha, Joe Biden le siyaata Ousainou Darboe ti fanaŋ de. Niŋ kiyankoolu maŋ a loŋ meŋ Joe Biden, wo le United States of America la president ti. A baraka. Haketu Babulon, haketu. Baraka, respect, saayiŋ n si diyaamu la fulanjaŋo, preferably musoo. Wo fanaŋ ye diyaamu group. Babulon, i fanaŋ bi naa le. N lafita musoo fanaŋ ye diyaamu foloo. Jumaa le be diyaamu la groupe musoolu kono? Kadi. Aja. Assalamu alaikum. Luŋo bee kontoŋ na, n na party leader Ba Ousainou, m be i kontoŋ na. N too Fatmata Sane loŋ, bari i ka a fo n ye Tima Sane. Alhamdulillah, respect n na chairman. Inspiration noo naata ate le to, aniŋ n na party faŋo miŋ ye a loŋ ko a ye move baake, ŋa kuu jamaa je n na party kono miŋ ye a loŋ ko a ye n kontaani baake ntolu fondinkewolu. So, m bambuta a kooma, n ka a ko ŋa dookuwo ke because ŋa Gambia le je, n na alifaalu, ŋa kunuŋ je le, ŋa bii je, saama miŋ bi naa fanaŋ wo tuta ntolu le bulu saayiŋ. Saa bari m be i tentu la, m be i jayi la, n na katakuwolu, i ye feŋ wo feŋ fo doroŋ, inshallah, m be tara la i kooma le. M mu musoolu le ti, n na kaŋo te taa noo ɲaato, bari itolu miŋ ye a loŋ ko itolu le mu kewo ti, i be ɲaato, ntolu musoo m be bamburiŋ i kooma. I la sinfaaɲaa, sinfaaɲaa ye a wulindi, inshallah, n si i bambu, n si duŋ dulaalu to ka guruboo ɲiŋ, ka bambandi, ka party ɲiŋ ka sembentundi yaa fanaŋ, inshallah. Haa, wo le n naata jaŋ. Saayiŋ n si kumoo dii advisor faŋo la, Baabalaŋ Siŋaate, meŋ ye a loŋ ko luŋo meŋ gurupoo be launch la faŋo, a faŋo be teema ko duuraŋo. Bisimilla. Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ŋa party leader kontoŋ, niŋ ŋa a kontoŋ a banta. N na kumoo duŋ te jamfa la. Bari fondinkewolu, m be diyaamu la ali la, si n na kumoo moyi. Aniŋ miiroo la, aniŋ hakkiloo la baake. M be kafoo le kono ko UDP. Too kiliŋ ne mu, bari alihaaloolu be a kono ɲaameŋ, moo si hakkiloo tu. Ali bi naa kumoolu meŋ na meŋ siyaata, bari ali be i moyi kaŋ ne fanaŋ. Nte la buloo ko n ka soŋ tolu ma ka pour ka ke advisor ti. Saratoo le be ali la de. M be ali koroosi la. Ŋa ɲoŋ meŋ be UDP la. Niŋ wo le be ali bala, n niŋ ali be continuer la. Niŋ n sopita meŋ na de, m be daayi fa feŋ de tu la jee. Nte buka ke noo fula ti. Hadamadiŋolu, hadamadiŋyaa maŋ jamfa. M be ɲoo kono, m be ɲoo kono, m be ɲoo kono. Niŋ m ye a miira i ka moolu ɲaameŋ ne ke faŋ, ite le mu toolewo ti. Wolu ne waaɲaarita. Kumoo be siyaa la, kumoo be siyaa la, fondinkewolu, ali dete ɲoo la, ali UDP kiliŋo muta. UDP mu kaŋ kiliŋ doroŋ ne ti. Moo kiliŋ ne be UDP la bii, i be ɲaa be meŋ na. I ka a fo a keebaayaata, a kotoota. Bari a kotoota, a keebaayaata, ko, muŋ ne ye a kotondi? Atolu la sooma baluwo, wo le ye a kotondi. A keebaayaata, a keebaayaata. A la baluwo mumee bee. I ka a fo ali, ali ɲaa be a la, moo maŋ saasa i ɲaama, a la baluwo mumee bee. A la soto feŋo, a la baadiŋyaa coko, a la feŋo bee, nendiri koloŋ feŋo bee, a bee taa, fo ntolu le fisiyaata ɲiŋ ti. Moo ye naa, i ko be baluu la wo le kono, wo ye baluu te la. A maarii be a faŋ ne, duŋ kumoo bi naa a si koyi ali ma, n si wo fo ali ye, a ye koyi ali ma. I be a la baluwo ɲiniŋ na a la baluwo le kono, pour sooma ye maŋ taa beŋ. Bari niŋ i ko soro naata le bulu jaŋ saayiŋ, m be dii meŋ to, n na kumoo, ali a je ɲani duniyaa ye a moyi. Feŋ te ɲiŋ bankuŋ kaŋ m buka meŋ moyi de. Dindiŋo i la baluwo pour sooma, i fanaŋ ye soro noo i ye taa. I be soŋ ne i baluu keebaa la kato, i ye hakoo dee. Kaatu i la baraka niŋ i la feŋ bee ka a bee moyi. Saabali jile, Mamadou Saabali feŋ. A bee sota daamoo le bala. I be wo le tu la ɲaato, i ye taa, niŋ i ye a tu kooma i te taa de, moolu maŋ ke toolee ti, feŋ feŋ be keeriŋ bankoo kaŋ, ŋa a loŋ ne. N te sila hadamadiŋo la. Bari n na kumoo kana jamfa, n si taa jamaa toora. Bari fondinkewolu, ali be a fo ali faŋ ye. 2016 meŋ ka naa taa, tolu le a fo. 2026. 2026. Ali ko ɲaadii? Road to where? Bari ali bi taa jee ɲaadii le? Kuma fula foolaalu bi naa. A te baayi la. Ali keebaa ɲiŋ be ŋa la juloo joo. Niŋ wo nte, billahi wallahi tallahi, n kalita Mansa Tallaa la. Ali be yele bulu kono, ali maŋ i laa meŋ ma de. Moo te n tiɲaa noo la, kuwo meŋ bi ke la ŋa a loŋ ne de. Ali n na ɲiŋ janjandi, n ka a kii mennu ye, i ka n moyi le. Duniyaa le ka nte moyi. N batu de, i ye ŋa moo meŋ daa, a fo i ye muru ko moolu be la soomali daa la. Niŋ i lafita soomali dindiŋo, i faŋ te daa keebaalu koto, i ye kana. Ala baraka, bari ɲiŋ ma moolu maŋ koo fere, kee kiliŋ. Party leader kontoŋ na. Respect, i si too fo de, kaatu respect wo mu buuɲaa ti. You are very right. N too mu Lamin ne ti, n kontoŋ mu Tarawale le ti. Respectoo ŋa wo taa, daliiloo le ye a tinna ŋa a taa. N te jamfa la baake, n na kuwo ɲiŋ kono baake. Bari n na duŋ social media, ŋa a je ɲiŋ back and forth, ɲoo sabaalu miŋ ka ke jee baake, a ka siyaa baake le. Ɲoo sabaalu, i ka koleyaa baake, so much so that puru ka i lamoyi moolu la jee, a ka koleyaa. Then n naata ɲiŋ too taa, dalila jumaa kamma, niŋ n niŋ moo-wo-moo be kacaa la, niŋ ŋa m miira too ɲiŋ na, nte feŋ fo la m maŋ ɲaŋ na miŋ fo la. Niŋ n niŋ miŋ fanaŋ be kacaa kaŋ, niŋ i ye i miira too ɲiŋ na, i niŋ miŋ be diyaamu kaŋ, i lafita feŋ doo fo la, i te a fo la. So, puru a ye sutiyaa doroŋ, wo le ye a tinna ŋa n too laa respect la. A banta, wo doroŋ ne ye a tinna. And then, n be party leader kontoŋ na. Miŋ ye a loŋ ko kontondiroo siifaa-wo-siifaa ye a dii a la, i te a fo noo i lafita miŋ fo la. Bari ka a fo doroŋ n be a kontoŋ na, n be duwaa la a ye baake siimaayaa baa la, aniŋ jaata kendeyaa. N be duwaa la a ye baake a ye mee ɲiŋ patiyo ɲaato. Nte, n na diyaamoo buka jamfa baake UDP kuwo to, because niŋ n ko n be diyaamu la baake, n ka emotional baake le. Niŋ i ye i miira ɲiŋ patiyo loota waatoo miŋ na, Gambia bee le ɲiŋ patiyo loo. A maŋ ke tundi kiliŋ ti. Gambia bee, i tara area wo area. Because party baa saba le ye ɲiŋ patiyo loo. Wo party baa, wo mu Gambia bee le. I ye i miira moolu minnu faŋo ye ɲiŋ patiyo loo, wolu kono, i ye ɲiŋ bataa miŋ bee ke ɲiŋ bankoo ye. I si a loŋ ko i maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko moo hadamadiŋo le mu. I maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ka i kunkiŋo le miira. Because niŋ i ka i kunkiŋo le miira, i ye bataa miŋ, i ye koleyaa miŋ taa, i te wo dookuwo ke la ɲiŋ patiyo ye. Because ɲiŋ kono jamaa baa bi jee. Moro, hani ɲiŋ UDP mansakundaa siita, wolu te ke la minister ti. Wolu te ke la director ti. Wolu te ke la ambassador ti. Bari muŋ ne ye a tinna i be soŋ na ka koleyaa taa, koleyaa be koleyaa to? Fo doolu bi jee wolu, Ala ye wolu minjiyo doyandi jee. Doolu bi jee wolu be saasaariŋ hani bii. Doolu bi jee wolu be lanjururiŋ. Wolu kono kiliŋ ti jee i be a fo la miŋ ye ko naa i ke minister ti. Kiliŋ ti jee i be a fo la miŋ ye ko naa i ke director ti. Bari muŋ ne ye i bula wo la? Banku kanoo. Muŋ ne ye i bula wo la? I la lafoo i la bankoo diŋolu. Muŋ ne ye i bula wo la? Because i lafita saamaŋ ne i la bankoo diŋolu ye. Woto niŋ i be banku kanulaa ɲiniŋ na, UDP diŋo, niŋ i foota wo kooma, i maŋ banku kanulaa soto koteŋ. So, wo daliloo ye a tinna nte UDP kuwo, m buka diyaamu baake jee la. Nte patiyo ɲiŋ na taamandiri ɲaa, a be nte la système le kono. Ŋa a fo moo ye, m maŋ a fo moo ye, a be laariŋ wo le ɲaama. Baaba la komandoo, m be a tentu la, m be a jayi la, nte ka a fo a ye le ko my Senegambian king. Moo le mu a ti, n ka a follow baake a la kacaalu kono. Bari m maŋ a moyi a ye kuma fo ɲiŋ bankoo la kuwo to, n ko miŋ na ko a maŋ ke. A ye feŋ wo feŋ niŋ fo, ite le be lafi la, i be banaŋ na doroŋ ka soŋ, bari a ye feŋ wo feŋ niŋ fo, a bee le keta kiliŋ kiliŋ. Aniŋ a ye doolu fo sanji 1 kooma, a ye doolu fo sanji 2 kooma, bari bii m be wolu bee je kaŋ ne kiliŋ kiliŋ. Woto ɲiŋ maŋ Gambia koŋ. Mansakundaa miŋ be siiriŋ a maŋ i koŋ. A ye Gambia le kanu. Niŋ a maŋ Gambia koŋ, a ka miŋ fo, a te wo fo la. Puru mansakundaa miŋ be siiriŋ ye jeeroo ke feŋ na miŋ ye a loŋ ko a be banku diŋolu nafaa. Mansakundaa niŋ oppositionolu maŋ ke jawu ti. Niŋ miŋ ka a miira wo le ɲaama, i ka i faŋo le neene. Mansakundaa miŋ serious, i pareeta puru ka dookuwo ke, i be i lamoyi la oppositionolu le la. Because wolu le ka kumoo fo i ye miŋ ye a loŋ ko ite faŋo ɲaamaa. Woto Baaba la komandoo, m be i kontoŋ na, m be i jayi la, m be i tentu la. Nte ka a fo i ye my Senegambian king, i be dookuwo miŋ na, dookuwo ɲiiɲaata baake. N na tiimoo moolu, m be i kontoŋ na, m be i jayi la. Bari duniyaa moo kiliŋ buka kuu ke noo ye fayi. Niŋ i ye a moyi i be a fo la kaari, kaari, kaari. Walla aniŋ moolu le be dendiŋ. Nte just too doroŋ ne be nte kunto rek. Bari dookuulaalu kay moom, wolu le fanaŋ te siiriŋ. Niŋ wolu maŋ feŋ kata nuŋ, i maŋ feŋ ke, i ɲanta miŋ ke la, tombi benta futa la jaŋ. Woto just nte kay moom, just title doroŋ ne be n kuŋo to doroŋ. Bari dookuulaalu kay moom, wo mu ɲiŋ ne ti, m be i jayi la, m be i tentu la. I la dookuwo ɲiiɲaata, n kontaanta baake, niŋ n ko m be diyaamoo siyaandi la jaŋ, m be tara jaŋ ne fo saama somandaa. Bari anyway, ka moo bee tentu aniŋ n na team doo ɲiŋ miŋ mu Dabo the Gambian Mandela ti, m be jee fanaŋ. M be wo groupe fanaŋ kono. Haa, m be jee. You know? M be wo groupe fanaŋ kono. Nte kay moom groupe ka UDP groupe m be a bee le kono tu. Ka dookuwo ke doroŋ, ka taa ɲaato doroŋ. M be ali bee kontoŋ na, ala baraka, m be diyaamoo daŋ na jaŋ foloo. Ala baraka.